Hey guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára 2017 lóti duk faiyóre añárar zindigani rifuzi banár mazé, sóforor mazé así, ofurani nái. Aijja 8 bosóror din goillé goi, aijjó foijjonto añárar Rohingya koumor honókkan zindigani, mosibotor zindigani no fura. Din ibáre añárar aiyédde nosolore cíkai diyum, añárar zindiganire kibáfe hótom goijjé dé yián. Ogos din ibá añárar aiyédde nosolore añárattu beca beci cíkai duwán sa, zindigi bór foórai no fare dé endila kiyamot bór yadgari gorí rakí fare fán, endila gorí añárar aiyédde nosolore cíkai duwán beca beci Rohingya koumottú zoruri. Ogos din ibár mazé añárar zobinore hári loi félaiye, aró 10,000 foijjonto Rohingya koumore hótom gorí félaiye. Nosolore hótom gorí félaiye, Rohingya koumor elómore borbad gorí félaiye. Foijjonto Rohingya koumore rifuzir zindigani háçabaiye, telfalor tole zibon háçaiyóre zindigani gorá forer. Ehón fuaindóre oinor mazé dháli diyé, házar házar bura buzurgó ókkolore duniyaittú cóhid gorí félaiye. Ítara házar házar januar fúrai félaiye, masum ókkolore oinor mazé mela maijjé, masum ókkolore theliyóre decór right zedún ókkol insaniyot accíl, íinore beggúnore zalai di añárare far farai, doriya farai, endila arekkán decór mazé bair gorí di. Añárar Rohingya koumore guli mari, sina loi bazai, maar muúntu bafore haçi félaiye, fuar muúntu boinore zulum goijjé. Rohingya koumottú zalem hókumot ibá mili zuliyóre bedini koum de, yián añára zani faijjí, kintu añárattú ekkán bilif accíl de ki añárar Arkanor bácinda ókkol, Arkanor gobormene hámica añárare sóiyi nozore no saitó, sóiyi nozore no saitó de yiánolla e zulum ín Rohingya koumore 24, 25 Ogos 2017 mazé mari faijjé. Ettú dorhás goríyum, añárar zindiganire wafes, age zendila accílam, endila añárar zobinor mazé añára wafes, rifuzi zibonottú wafes, añárar zobinor mazé insaniyot loiyóre, insanor hók, duniyair agagura manúic zedún zendila gorí zibon háçar duniya yiánor mazé, añára yó endila zibonor rikuwes gorónnan añárattú beca beci zoruri. E din yiánore añára hámica manat tákiyum, fottí bosór yad gorai diyum. Zindigani yián añáralla beca beci goijjum de. Añárar zindigani yián rifuzi zindigani aijja 75 bosór gulafán fúrai zaibói de niki? Duniya yiánor hók añárar uore nái niki? Duniyar yiánottú oinno koume zendila hók faiye, zobin faiye, endila añára hókdar noó niki? Yián añárattú beca beci duniyaittú rikuwes goríyóre magonna beca beci zoruri. Bar no, aññí kintu tuáñrare yad gorá di faijjum de. Aññí tuáñrar dilore yad gorá di faijjum de. Kiyólla buli hén hoitóle, aññí uggwá Rohingya, aññí yó ze dukkór mazé así, tuáñra yó e dukkór mazé asó. Yiánolla buli añára Rohingya koume fottí ezzone nizam mari no táiyum, fottí ezzone intanet mobail yus gorí, añára fottí uggwá maincé ekkán ekkán dorhás duniyar hañsé rakíyum. Añárar zindigani, añárar aiyédde nosololla faida ófan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. See you next video.